teman-teman, jumpa lagi di channel saya Happy Rajut. Teman-teman, kali ini saya akan membagikan konektor masker anak-anak atau mask connector kids. Jadi bentuknya seperti ini, dan panjangnya nanti akan saya kasih tahu berapa panjang yang kita butuhkan. Oke, mari kita lihat. Bahan yang kita perlukan adalah benang rajut polyester, kemudian korek api, gunting, jarum benang, kancing, serta jarum rajut ukuran 3 strip knot. Mari kita langsung praktekkan yuk teman-teman. Pertama kali kita ambil benang, kemudian kita akan membuat simpul dulu. Jadi seperti ini, kemudian kita kait, lalu kita akan membuat 5 rantai. Teman-teman, konektor seperti ini sangat gampang, mudah dirajut. Teman-teman bisa merajut bagi ibu-ibu, mungkin bisa merajut untuk anaknya, dan bisa pakai konektor masker dan rajin memakai masker, terhindar dari bahaya pada saat pandemi sekarang ini. Nah, kemudian kita akan slip stitch di rantai pertama. Jadi kita tusuk slip 1 2 3 4 5, kita tusuk slip di sini ya teman-teman. Kemudian kita akan membuat 3 rantai. Lalu kita akan membuat di dalam sini, di tengah sini kita akan membuat 2 DC together. Jadi seperti ini, 2 DC together, kita angkat, kita kait benang sekali, kemudian kita masuk ke sini, lalu kita keluarkan 2, tapi kita jangan keluarkan semuanya, tidak seperti double crochet, kita keluarkan lagi, tidak usah. Jadi kita buat lagi sekali lagi seperti ini. Maaf, saya ulangi, kita buat sekali lagi. Nah, jarum benang kita ada 3, baru kita keluarkan semuanya. Lalu kita buat 2 rantai, kemudian kita buat lagi. Tadi kita buat 2 DC top, sekarang kita buat 3 DC top. Jadi kita buat 3 kali, sekali, 2 kali, 3 kali. Nah, di jarum benang kita ada 4, kita keluarkan semuanya seperti ini. Kemudian kita akan lanjuti, kita balik, lalu kita tusuk slip di sini. Kemudian kita akan buat lagi di sini, kita buat lagi rantai 3, 1 2 3. Kemudian kita buat pola yang sama, buat dulu double crochet yang belum tuntas atau DC 2 DC top, kita keluarkan semuanya, lalu 2 rantai, kemudian 3 DC top, sekali, 2 kali, 3 kali, keluarkan semuanya.
kemudian balik, slip stitch di sini. Nah, kita buat polanya sama, kita buat di sini, kita buat sepanjang 2, 3, 2 DG top, saya ulangi, kali, 2 kali, keluarkan semua 2 rantai, kali, 2 kali, 3 kali, keluarkan semuanya, kita balik, ini kita balik, kita tusuk slip di sini, kemudian kita buat lagi 3 rantai, lalu kita buat 2 DG top, kali, 2 kali, keluarkan semua, buat 2 rantai, buat lagi 3 DG top, sekali, 2 kali, 3 kali, keluarkan semuanya, kita balik, kita slip stitch di sini. Sebentar teman-teman, kita balik seperti ini, lalu kita slip stitch. Nah, kita buat lagi ya teman-teman, sama seperti tadi. Nah teman-teman, ini sudah kita ukur, jadi panjangnya sekitar 17 cm. Jadi di sini kita buat sampai 15 kali. Teman-teman lihat, 1 2 3 4 15 kali. Kemudian kita akan membuat pengkaitnya, yaitu kita naikkan sebanyak 15 kali. Jadi 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15. Kemudian kita slip stitch di sini di tempat yang sama, kita tusuk slip, kemudian kita kait keluar 1 rantai, kita potong benangnya, sisakan benangnya untuk menjahit kancing. Kita langsung pasang benang, pasang jarum ya teman-teman. Nah ini teman-teman, kita ambil jarumnya udah dipasangkan, lalu kita pasang kancingnya. Setelah itu kita langsung kunci di belakang. Kemudian kita potong benangnya. Untuk yang sebelah sini sama, kita buat dulu, kita ambil benang, lalu kita buat di sini
Di tengah sini kita tarik benangnya. Kita putar benangnya. Kemudian kita buat pengkaitnya 15 rantai. Lima, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Nah, setelah itu kita langsung tusuk slip di tempat yang sama. Kita tusuk slip, lalu kita buat satu rantai, kemudian kita potong benang, sisakan benang seperti yang tadi untuk menjahit kancingnya. Nah, ini teman-teman sudah selesai konektor masker anak-anak atau mask konektor kids mask konektor. Jangan lupa untuk membagikan video saya kepada teman-teman yang mungkin ingin tahu apa yang kita sedang nonton, dan jangan lupa untuk subscribe di video saya. Jangan lupa untuk mengaktifkan notifikasi supaya mendapat video yang terbaru. Terima kasih, sampai jumpa di video berikutnya.